Umsjónarmaður hjálparstarfs kirkjunnar segir að þeim sem þiggi mataraðstoð muni koma til með að fjölga og að þeir sem áður hafa þegið aðstoð þurfi að þiggja hana fyrr vegna hækkunar á matarskatti. Mótvægisaðgerðir á borð við afnám vörugjalda gagnist þessum hópi lítið sem ekkert. Þórhildur Þorkelsdóttir. Þegar árið 2015 gekk í garð hækkaði matarskattur úr 7% í 11%. Vilborg Oddsdóttir hjá hjálparstarfi kirkjunnar segir að hærri matarskattur hafi víðtækar afleiðingar fyrir þá sem ekki ná endum saman. Þannig að þetta hefur gífurlega áhrif og þegar þú áttir ekki nóg fyrir áður þá munar þér bara hvert 5.000 kall sem þú þarft að eiga á mánuði. En þú þurftir allavega þá að ákveða fyrr hvort þú ætlir að leyfa barninu til dæmis að fara í skólaferðalagið eða kaupa nýja skó handa því eða eiga ekki fyrir matnum. Þannig að valið stendur alltaf á milli tveggja erfiða ákvarðana þegar svona er. Þannig að kannski fólki komi fyrr eða það geti verið einn sem þeir kannski komið sem ekki koma áður. Mótvægisaðgerðir ríkisstjórnarinnar við hækkun matarskatts voru til að mynda afnám vörugjalda og sykurskatts, auk þess sem lyf lækkuðu í verði. Vilborg segir þær aðgerðir ekki vega upp á móti hækkun matvæla. Fyrir þann hóp sem þarf að leita til hjálparsamtaka eins og hjálparstarfs kirkjunnar, þá sem mótvægisaðgerðir ekki að mæta þeim hóp. Því þetta svo hópi sem fyrir var að kaupa mjög mikið af notuðum heimilisvörum. Þetta ef þú ferð inn á einu barnalandi eða bland þá það þessi hópi sem að versla mikið þar. Hann versla mikið í góða hirðunum, hann versla mikið notað. Þannig að þetta svo hópur sem að versla það. Hann ekki að kaupa mikið af nýjum, til dæmis þvottavélum eða öðru slíku. Þannig að vörugjöldin hafa ekki áhrif á þeirra hag. En matarskatturinn, hann hefur beint áhrif á þeirra veski, það er alveg áreiðanlegt. Vilborg segir að öðruvísi skattkerfisbreytingar hefðu komið sér mun betur fyrir þennan hóp. Til dæmis bara hækkun persónufrádráttar, það myndi náttúrulega koma þeim beint til nota sem að verst hafa kjörin. Allavega fyrir mig skiptir 15.000 krónur á mánuði máli, en fyrir þann hóp sem á ekki neitt og á kannski 10-15.000 krónur einustu viku árið kring til að láta duga fyrir tómstundum, fyrir mat, fyrir læknisaðstoð, það bara skiptir öllu máli en ég held að við þurfum að fara að læra að skilja það. Fyrir suma skiptir þessu upp bara öllu. Og það að gera efnalitlu fólki kleift að kaupa heimilistæki með því að fella niður virðisaukaskatt til þess að það geti keypt hollan mat og geymt hann með góðar aðstæður. Ójöfnuðurinn hann aukist jafnvel með lágum virðisaukaskatt og matvæli vegna þess að hinn efnameiri kaupa þá meiri mat og njóta meiri afsláttar af matvælum með lágum virðisaukaskatti. Það nefnilega einmitt gott að þeir efnameiri ekki þá geti keypt heimilistæki núna og skiptum til þess að þeir efnaminni geti keypt góð heimilistæki og eftirmarkað á lágu verði, öllum til hagsbóta. Skerðingar á örorku og lífeyrisbótum sem ráðist var í fyrir 5 árum hafa að fullu verið afnumdar og framlög til félagsmála aukin verulega. Kaupmáttur launa hefur aukist meira en 5% á einu ári. Þannig segir sú staðreynd að á Íslandi sé lægst hlutfall fátæktar í Evrópu. Mamma, má ég ekki einu sinni fá melónu? Þú svo ósanngjarn. Hættu þessu, Tómas minn. En papriku, eða soðna ísu. Við borðum bara á nammibarnum eins og allir hinir. Venjulegur matur bara allt of dýr. Þú veist þetta, Tómas. Já. Þú leggir ekki nokkra milljónir inn á þjóðkirkjuna? Eitthvað djöfis samviskubit hérna í búðinni? Forsætisráðherra gerir ráð fyrir að samkomulag náist við þjóðkirkjuna endurgreiðslu sóknargjalda. Kirkjan eigi þakkir skyldar fyrir aðstoð við uppbyggingu efnahagslífsins. Biskup skrifaði forsætisráðherra nýverið bréf þar sem hún varaði við því að sóknargjöld yrðu skorin meira niður. Biskup hefur bent á að sóknir landsins þoli ekki meiri niðurskurð. Þetta bréf var skrifað að beiðni minni sem ég hafði orðið þess áskynja að kirkjan teldi vanta nokkuð upp á fjárveitingar og vísaði meðal annars í samkomulag en kirkjan hefur gefið töluvert eftir af því fjármagni sem hún hefur átt tilkall til á undanförnum árum og raunur alveg frá því í efnahagshruninu.
Sigmundur segir að máli verði tekið til meðferðar í innanríkisráðuneytinu. Starfshópur á vegum þess hefur lagt til að þjóðkirkjan fái endurgreiddan þann niðurskurð sem hún tók á sig umfram aðrar stofnanir eftir hrun. Sú upphæð nemur 660 milljónum króna. Samkvæmt upplýsingum fréttastofur hins vegar gert ráð fyrir að þjóðkirkjan fái aðeins lítið brot af þeirri fjárhæð. Hún bendir á það, biskup, í bréfinu að sóknargjöldin séu bundin í lög og það þurfa að fara eftir þeim lögum. Tekur undir það? Já, ég tek undir það að kirkjan hefur sýnt mikið umburðarlyndi og fórnfýsi á undanförnum árum og gefið eftir töluvert fjármagn sem að hún hefði getað gert tilkall til. Svoleiðis að það sjálfsögðu eitthvað sem að þarf að skoða með kirkjunni, að menn gangi ekki of á lagið, en ég hef sjálfur á undanförnum árum þakka kirkjunni fyrir það framlag sem hún hefur látið hendi rakna til uppbyggingar efnahagslandsins og það er sjálfsagt að hún njóti þess í framhaldinu. Þannig þið kannski stefnið að því að endurgreiða kirkjunni þessi sóknargjöld? Ja, þetta er vinna sem hefur verið í gangi milli kirkjunnar og innanríkisráðuneytisins og ég gerir ráð fyrir að menn leysi úr þessu í góðu samráði þar.